Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Лаҵара 23 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны Жәлар Реизара апарламент адепутатцәа рахь ааԥхьара ҟаиҵеит, уаҟа иазгәаҭоуп. Лаҵарамза 21 рзы Жәлар Реизара ахәаԥшразы инашьҭын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциатә закәан аԥсахрақәа алагаларазы азакәан апроект. Ирыдгало азакәанпроект Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа аус зуа азакәанԥҵара инақәыршәаны, ахада иконституциатә зинмчқәа рыҿҳәара аҳәаа иҭагӡаны азинтә шьаҭа анаҭоит ахада иалхрақәа ррыцхә 2019 шықәса ԥхынгәымза 21 аҟнытә нанҳәа 25 рахь аиагарала аԥсахразы. Абри ажәалагалазы аӡбамҭа адкылара ҟалеит ҷыдарала ахада иалхрақәа рламҭалазы ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа аҭышәныртәалара хықәкыс иҟаҵаны ҳәа азгәаҭоуп ааԥхьараҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба адепутатцәа рахь ааԥхьара ҟаиҵеит, неилымхрада зегьы политикатә дунеихәаԥшыс зеиӷьшьарақәас ирымазаалак ари азакәанпроект адгылара арҭарц азы. Президент Республики Абхазия Рауль Хаджимба сделал обращение к депутатам Народного собрания парламента Республики Абхазия, в котором, в частности, говорится. 21 мая на рассмотрение Народного собрания внесён проект закона о внесении изменений в Конституционный закон Республики Абхазия о выборах президента Республики Абхазия. Представленный законопроект в строгом соответствии с Конституцией Республики, действующим законодательством и в рамках срока конституционных полномочий президента даёт правовые основы для изменения даты президентских выборов с 21 июля на 25 августа 2019 года. Решение о данном предложении было принято исключительно в целях стабилизации общественно-политической ситуации в стране в преддверии президентских выборов, отмечается в обращении. Глава государства обратился к народным избранникам вне зависимости от политических взглядов и предпочтений поддержать данный проект закона на ближайшем заседании сессии парламента. Лаҵарамза 23 рзы есышықәса Аԥсны иазгәарҭоит Симон Канатәи имш. Ари арыцхә иазкны ҷыдала аныҳәа мҩаԥган Афон Ҿыцтәи аԥшьаҭыԥ аҿы. Хыԥхьаӡара рацәала ақьырсиан динхаҵаҩцәа ацқьа ааӡа ду Пантелеймон ихьыӡ зху аныха иаҭааит. Урҭ ҳазшаз иашьапкуан, агәабзиареи аҭынчреи ирыҳәон. Лаҵара 23 Аԥсны ныҳәоуп, ԥсшьара мшуп. Ари аҽны ҳара даҳгәалаҳаршәоит ҳтәыла аиаша қьырсиан хаҵара алазырҵәаз ацқьа ацҳаражәҳәаҩ Симон Кананит. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Афон Ҿыц ақалақь аҿы иара ихьӡала аныҳәара мҩаԥыргоит. Ацқьа ацҳаражәҳәаҩ Симон Кананит Иаса Қьырса 12-ҩык иҵаҩцәа дыруаӡәкын. Симон ихьӡ Кананит ауриа бызшәа аҟынтә иаанагоит адгылаҩ, азықәԥаҩ. Аҳәамҭақәа рыла иара иҵабыргыҵәҟьан ақьырсиан динхаҵара азықәԥаҩ иакәын. Аԥшьаҩыра ишаҳәо ала, Симон Кананит ичараҿоуп Иаса Қьырса раԥхьатәи аџьашьахәы ахьааирԥшыз, аӡы аҩы аналих. Уи збаз Симон Анцәа дазхеиҵоит. Ҿыц аҭаацәара дшалалазгьы аԥсҿыхҩы дишьҭалоит. Аԥсра даиааины Қьырса даныбзаха, ацҳаражәҳәаҩ Симон ажәларқәа ақьырсиан динхаҵара рылаирҵәо далагоит. Анцәа ҳаиҳәа, уҳақәлахьчоит ҳарыцҳашьа, ҳаиӷьчаҳара, Анцәа, улԥхала. Инагӡаны, ицқьаны, иҭынчны, гәнаҳарадымкәа иахьатәи амш ҳзыҟаларатәы, Анцәа ҳаиҳәа. Актәи ашәышықәсазы Аԥсныҟа иаауеит Анцәа ицҳаражәҳәаҩцәа хҩык: Андреи Аԥхьанаԥхьа, Симон Кананит, Маҭа. Аԥшьа Симон араҟа даанхоит, тәарҭасгьы ишьҭихуеит Афон Ҿыц ԥсыр зхаз ааигәара иҟоу аҳаԥы. Симон Кананит иоуп Аԥсны жәлар аиаша қьырсиан хаҵара рылазырҵәаз. Иара ибзоурала ҳтәылаҿы иаԥыхын амчра бааԥс змаз амарҭаҭратә ҵасқәа. Ақьырсиан динхаҵаҩцәа гәымбыл џьбарала ианрызныҟәоз аамҭазы, Римтәи амарҭаҭыҩцәа Аԥшьа Симон гәаҟрала иԥсҭазаара далырхуеит. Аҳәамҭақәа рыла, ақьырсиан динхаҵаҩцәа уи иԥсыбаҩ ԥшааны ԥсырӡха аҿықәаҿы анышә иамардоит. Ашәышықәса рнаҩс дахьамадоу аҭыԥ аҿы иргылахоит ақьырсиан ныха. Есышықәса хыԥхьаӡара рацәала ақьырсиан динхаҵаҩцәа Афон Ҿыц ақалақь аҟны иҟоу ацқьа ааӡа ду Пантелеймон ихьӡ зху аныха иаҭаауеит. Урҭ ҳазшаз иашьапкуеит, рыуа рҭахы ргәы бзиазарц, русқәа маншәалахарц. Ацқьа Симон Кананит иҳәоит Аԥсны еснагь аҭынчра ыҟазарц. Араҟа аныҳәатә маҵзура мҩаԥигеит Аԥсны иԥшьоу амитрополиа ахантәаҩы архимандрит аб Дараҭ. ари ҳадгьыл иԥшьоу дгьылуп, избанзар, жәаҩаҩык рыҟнынтә апостолцәа ҳазҿу, ацҳаражәҳәаҩцәа ҳазҿу ара анышә данамадах, уи даараӡа акраҵанакуеит. Еилышәкаарц даҽакгьы ацсҵоит, ажәытәан убас еиԥш иҟаз аԥҟара ыҟан, иахьа ус ауӡом, аха иаҳҳәап, ахьԥшымра зҭахыз, ахақәиҭра зҭахыз ақьырсиан ныха, убри аиурц, убас еиԥш аҭагылазаашьа ыҟан, ма цҳаражәҳәаҩык, жәаҩаҩык рыҟнынтә убри адгьыл ихырҭахыз ахақәиҭра, ахьԥшымра, убри адгьыл аҟны ма ауаза рылеиҳәозар акәын, мамзар ажәабжь бзиа, мамзаргьы анышә дамадазар акәын. Убригьы унардыруеит шаҟа ари ҵакы дуу. Аха иҳхадаӡоу, са сгәаанагарала ихадаӡоу, ари Аԥсны иахылаԥшуа иоуп. Анцәа иҿаԥхьа, ирымарахь, ирыварахь, иаԥхьа игылоу ацқьацәа зқьыла иҟоуп. Қьырсианра шьақәгылоу шьҭа усоуми, аха иааигәа игылоу уи жәаҩаҩык роуп. Иааигәа игылоу, убарҭ иааигәа игылоу ирылагылоу руаӡәк ҳаԥсадгьыл дамадан. Ус анакәха, иааигәа игылоу ҳҿахәы зҳәо уаҩԥс иоуп. Убри азыҳәан ҳара ҳзыҳәоу, убри зегьы Аԥсназы иҟалартә еиԥш, ҳаԥсадгьыл азы иҟалартә еиԥш, ауаа рзы иҟалартә еиԥш, ҳқьырсиан ныха аиҭашьақәгылара иахьа иаҿу, убри аиҭашьақәыргылароуп изыхҟьо, аимак-аиҿакгьы иҟазаргьы, уи аԥсҭазаароуп, есқьынагь иҟан. Аха убри аиҭашьақәыргылараҿы амҩа ҳазқәынагӡахартә еиԥш, абри ацқьа ацҳаражәҳәаҩ Симон даҳхылаԥшааит, ҳажәлар зегьы дырхылаԥшааит. Ацқьа Симон Кананит ихьӡ ҳаҭырла ирҳәоит иара убасгьы аҭаацәара аԥызҵо илԥха-игәыԥха ахьраҭәеишьо азы. Аныҳәатә маҵзура иалахәыз ауааԥсыра иазгәарҭон, ацқьа Симон Кананит игәалашәара дара рзы акыр шаҵанакуа. Иахьатәи амш даара ныҳәа дууп ҳара Аԥсны ҳзынгьы, иахьабалак иара адунеи хынӡанаӡааӡо. Аԥсны еиҳарак ҳзы ныҳәа дууп, избанзар, иара ихаҭа Симон Канатәи ҳара ҳаԥсны дыҟан. Араҟа Аԥсны ақьырсианра рылаирҵәон 2000 шықәса раԥхьа. Ҳара ҳмилаҭ зегьы ирыдсныҳәалоит ари амш, ирзеиӷьасшьоит абзиарақәа, ирзеиӷьасшьоит аԥхьаргылан анцәа хаҵара. Қьырса дгылт аԥсцәа рахьтә, аԥсра аԥса дыргылеит, адамра иҭақәазгьы аԥсҭазаара ранашьеит. Ирыдысныҳәалар сҭахуп ҳауаажәлар зегьы-зегьы ацқьа ацҳаражәҳәаҩ Симон Канатәи иахьатәи имш ныҳәа ҳаԥыло абра Афон Ҿыцаҿ. Иреиӷьасшьоит ҳауаажәлар зегьы аҭынчра, агәыбылра, абзиабара, аилкаара. Зегьы ирзеиӷьасшьоит абри аныҳәа дуӡӡа, абзиара, аманшәалара, уаҳа иамбаат абри ҳаԥсны ԥшӡа аибашьра. Аӡәгьы имбаат аибашьра, аӡәгьы изеиӷьасшьом. Абзиарақәа зегьы ирымазаат. Иааиуа асасцәа зегьы арԥылашьа ҳақәшәо, пату рықәҳҵо, ишықәнаго ҳхы мҩаԥаҳго, Анцәа иҳаҭәеишьаз убыс Анцәа аманшәалара ҳаиҭарц Анцәа ду сиҳәоит, иҿаԥхьа схырхуеит, ҳаҭеимҵааит ҳагәынҳарақәа, ҳгаӡара ҳаҭеимҵааит Анцәа ду. Ирыдысныҳәалар сҭахуп сыԥсуа жәлар, амилаҭқәа иҳаланхоз зегьы. Иҟалозар, Анцәа сиҳәоит, иара ииашара шьақәгылааит, аизаразара ҳауаат. Зхала зҽеиҩышо аҳәынҭқар зышьақәгылом, зхалагьы зҽеиҩышо аҩнаҭа зышьақәгылом, уи Анцәа иԥҟарақәа роуп, иаҳдыруеит. Абри дырны, иахьа хынхны ҳмеихакәан, ҳаӡәыкны, абри ирзеиӷьасшьар сҭахуп. Иҟалааит агәыцқьара, агәабзиара, аира ҟалааит, азҳара ҟалааит, аизаразара, абзиабабара, абас ҳаӡәыкны ҳаиҟәшара еидикылааит, ҳазшаз абри сиҳәоит. Еиҵыҵааит, иазҳааит Аԥсны жәлар, иԥшьоу Аԥсны, аԥсуаа рыдгьыл. Иаиааиааит аиашара, ақьиара, аламыс, ауаҩра, иаҳхаагахьоу ишьара ааҵәыроу адаҟьақәа, аҭоурыхтә даҟьақәа ҳаныргәылаԥшуа, ҳара иахьа ҳаӡәкны ҳаҟазароуп. Симон Канатәи даҳхылаԥшааит, ицқьоу аԥшьацәа ҳхылаԥшааит. Ацқьа ацҳаражәҳәаҩ Симон Кананит игәалашәара мшы аҳаҭыр азы аџьартә ныҟәара мҩаԥган. Еиҭаҳуҳәоит, Анцәа игәра зго иортодокси ақьырсианцәа зегьы, ҳашьцәа ԥшьицәеи амонах ԥшьицәеи адикәанцәеи амонахцәеи рзы Қьырса ила ҳаиашьара зегь азы. Иҳақәиҭу ҳарыцҳашьа, иҳақәиҭу ҳарыцҳашьа, иҳақәиҭу ҳарыцҳашьа. Аԥшьаҭыԥ иаҭааз ауааԥсыра инаргеит ачашәқәеи аҩи, аныҳәара мҩаԥызгоз ачыси арыжәтәи рыԥшьеит. Хәчак ԥшьаны урҭ рыла 5000-к зырчаз ҳаҳ ду Иаса Қьырса ҳанцәа иԥшьа ухаҭа арҭ ачашәи аҩи уԥсабара зехьынџьара хаҵара мшанаҿ изфо цқьатәы, уара Қьырса ҳанцәа зегь зныҳәо ацқьара рызҭо, иузеиҳашьҭуеит ахьӡ-аԥша ханацымаӡам уаби, Ицқьаӡоу, иқьиоу, абзиара ҟазҵо уԥсыцқьагь удкыланы, уажәгьы есқьынгьы наӡаӡагьы. Симон Кананит игәалашәара иазкыз амаҵзура иалахәыз ауааԥсыра зегьы ааԥхьара рыман аныҳәа аҳаҭыр аҟынтә ирхиаз аишәахь. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар рартист, Аԥсны акомпозиторцәа реидгыла ахантәаҩы Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу акомпозитор Кәасҭа Ченгелиа иԥсыжра аиҿкааразы аԥыза-министр Валери Бганба идҵаҟаҵарала иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи ахантәаҩра азиуеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни Урыстәылатәи аилахәыра Биофармеи рыбзоурала ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа иазаагоуп иуадаҩу аоперациақәа рымҩаԥгаразы зда ԥсыхәа ыҟам амедицинатә мыругақәа. 2018 шықәса рзы ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа иаҭааит Ермантәылантәи аспециалистцәа-ахирургцәа. Урҭ араҟа згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа аоперациақәа рзыҟарҵеит. Ас еиԥш аус алыршахеит Синерго гәы ахадара ззиуа Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны абзоурала. Аха иаҳа иуадаҩу аоперациақәа Аԥсны ахәыҷтәы хәышәтәырҭаҟны рымҩаԥгара залыршахомызт, уи азыҳәан ахәышәтәырҭаҟны иақәнагоу амаҭәахәқәа ахьыҟамыз азыҳәан. Аха афонд Аԥсни Урыстәылатәи аилахәыра Биофарми рыцхыраарала араҟа иааган иуадаҩу аоперациақәа рымҩаԥгара азыҳәан зда ԥсыхәа ыҟам амыругақәа. Идуӡӡан иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, афонд Аԥсны ахагыла Сонер Гогәуа аԥхьа днаргыланы афонд зегьы, и акомпаниа Биофарм, Ростовтәи акомпаниа, иахьа убырҭ рыбзоурала иаҳауеит оборудование ҿыц, уи операционный ортопедический стол ҳәа изышьҭоу, нас, светильник ҳәа, нас, алашара узҭо, убри ҿыц, убри иахганы уажә иаарласны еиҭах ҳазыԥшуп, изделия, медицинские изделия, нас аус злаҳуша, адрель инаркны иаҳҭаху зегьы иҳагу убырҭ, урҭгьы ҳзааргараны иҟоуп. Аха макьана иахьала иахьымӡацыз убри аҟынтәи уигьы ҳазыԥшуп, иаарласны иааргоит ҳәа. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны иаԥнаҵаз апроект агәабзиара аҳәаақәа ирҭагӡаны ауааԥсыра ирзыҟарҵоит ганрацәалатәи ацхыраара. Афонд иабзоураны имаҷҩым зылшарақәа ԥку згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа Ереван, Москва ақалақьқәа рҟны иуадаҩу аоперациақәа ззыҟаҵаз. Аха уажәшьҭа иҟоуп алшара арҭ аоперациақәа Аԥсны рымҩаԥгара. Ааигәа иазгәаҭоуп уи азыҳәан Еревантәи аспециалистцәа Аԥсныҟа раара. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахықәкы хадақәа иреиуоуп згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара. Агәабзиара апроект аҩнуҵҟала, ишыжәдыруа еиԥш, уаанӡа зныкымкәа, ҩынтәымкәа ҳахәыҷқәа операциа азын Ереванқәак ҳашьҭит, Москва ҳашьҭит. Аха ҳара есқьынагьы иаҳҭахыз убриоуп, аҭаацәа, ахәыҷқәа зегьы-зегьы убри азы алшара рымаӡам. Ҳахәыҷқәа зегьы-зегьы, даҽаџьара иҳашьҭы аҵкыс Аԥсны аҩнуҵҟала алшарақәак ҳаԥшьааны, ҭагылазаашьак еиҿкааны, ҳахәыҷқәа, ачмазаҩ ахәыҷқәа абра аоперациа иазырурц. Убри аҟынтәи, абольница аҟынтәи аԥхьара ҟарҵахьан, ацхыраара ирҭахын. Ҳара нас иҳамоу апартниор Ростовтәи компаниа Биофарм иҳарҭаз ацхыраарала, насгьы Жәларбжьаратәи фонд Аԥсны иахьа спецтехника иаахәаны, арахь иааганы аҳамҭас ираҳҭахьеит. Ари нас операционный стол, нас спец алашара, ҷыдала иҟоу алашара операциа рзыҳәан. Ушьҭан Арментәылантәи операциа анаҭаху убрантәи врачцәагьы ацхыраара ҳарҭоит, арахь иааны ҳара ҳспециалистцәеи дареи абра аоперациа ҳахәыҷқәа иазырурц. Ари раԥхьатәи усӡам Урыстәылатәи аилахәыра Биофарми Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни еицеиҿыркаауа. Аилахәыра ахаҭарнакцәа ирҳәоит есымшагьы ишазыхиоу згәы бзиам ахәыҷқәа рыцхраара аус аҟны ирылшо зегьы аҟаҵара. Года два назад совместно с фондом Апсны мы начали вместе работать по проектам разной категории. Также реабилитационные центры поставляли деткам ДЦП. Но сегодня это немножко другой проект. Здесь медицинское изделие. Для этого мы с президентом компании Фонд Апсны вылетели в Ереван. Совместно с врачами мы определили, что нужно для Абхазии в операционный кабинет, для того, чтобы детки все могли сделать операции, не выезжая из республики. Мы также согласны и к другим проектам совместно с фондом Апсны делать для того, чтобы детки все были живы и здоровы. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аԥҵан 2015 шықәса рзы. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны афонд еиҿнакааз агәыҳалалратә проектқәеи акциақәеи рацәоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа ацхыраара рыҭара, иқәыԥшу аҭаацәарақәа рыдгылара, Аԥсны ашкол-интернатқәа ацхыраара рзыҟаҵара уҳәа убас егьырҭгьы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 14-18, ҽынла 21-26 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа.